Aku pernah mencintai, tanpa sisa, tanpa hitungan, tanpa jeda, tanpa pagar. Sampai aku lupa, satu hal yang paling penting mencintai diriku sendiri. Aku membangun rumah untuknya, menyusun hari dengan setia, menanam doa di setiap meja makan, menjaga pulang agar tetap bernama rumah. Dan aku percaya itu cukup. Tetapi yang datang bukan balasan, bukan juga kejujuran. Yang datang adalah tikaman yang rapi. Diam-diam dari belakang, tanpa suara, tanpa malu. Ini bukan kesalahan sesaat, bukan tergelincir, tanpa sadar, bukan langkah pendek yang masih bisa dibela dengan air mata. Ini pilihan yang diulang sampai akhirnya menjadi kebiasaan. Limbuk hidup di dua dunia. Siang yang tampak utuh, malam yang tak pernah limbuk akui. Satu wajah untuk rumah, satu wajah untuk gelap. Dan aku berdiri di tengah retaknya, menyaksikan sesuatu yang dulu kusebut cinta, pecah tanpa suara. Limbuk mungkin mengira aku akan runtuh, berteriak, memohon, kehilangan bentuk, menjadi tontonan luka yang bisa diabaikan. Setelah puas dilihat, tetapi limbuk salah. Aku memilih diam. Bukan diam yang lemah, bukan diam yang takut, bukan diam yang tidak tahu. Ini diam yang melihat segalanya, diam yang tidak perlu membuktikan apapun kepada orang yang sudah lebih dulu memilih kehinaan. Aku tidak lagi bertanya, tidak lagi mencari alasan, tidak lagi mengejar jawaban yang pasti. Kotor, sebab ada kebenaran yang terlalu jelas untuk terus dijelaskan, dan ada pengkhianatan yang terlalu telanjang untuk terus diberi nama lain. Aku berdiri di atas diriku sendiri, bukan lagi di atas bayangannya, bukan lagi di atas harapan palsu yang menipuku pelan-pelan. Dan untuk pertama kalinya, aku memilih diriku, bukan karena ego, tetapi karena aku sadar aku tidak diciptakan untuk hancur demi orang yang tidak tahu cara menjaga. Sejak itu, semuanya berubah, bukan dunia, bukan langit, bukan rumah yang tiba-tiba lenyap. Yang berubah adalah cara pandangku. Yang dulu terasa segalanya, kini tidak lagi berarti apa-apa. Ditikam, bukan akhir dari segalanya. Kadang justru di sanalah kesadaran lahir. Karena lelaki tidak hancur hanya oleh pengkhianatan. Ia benar-benar hancur saat kehilangan dirinya sendiri. Dan aku tidak kehilangan itu. Aku tetap berdiri, bukan karena aku tidak terluka. Bukan karena darah itu tidak pernah keluar. Bukan karena hatiku kebal. Tetapi karena aku memilih tidak tumbang.